İstanbul'un göbeğinde 30 suç kaydı bulunan şahıs elini kolunu sallaya sallaya geziyor. Ve yine bu şahıs uyuşturucu madde ticareti yapmaya devam ediyor. Düzenlenen operasyonda özel harekat polisimiz Emre Albayrak'ı ateş açarak şehit ediyor. İstanbul valimiz de halen kedilerle köpeklerle savaşmaya devam ediyor. Bu kadar firarinin, suç örgütünün, aranan şahısların sokakta gezmesi sizi rahatsız etmiyor da kediler ve köpekler mi sizi rahatsız ediyor? Ekolojik dengeyi bozuyor diye aylardır uğraşmış olduğunuz kedi köpeklerle verdiğiniz mücadeleyi bu aranan şahıslarla, firari hükümlülerle, sapıklarla, sabıkalılarla, uyuşturucu madde ticareti yapan insanlarla harcamış olsaydınız daha iyi olmaz mıydı sayın valim?